relṭi ding kan zaten dir hna usih. Tuni kan rel dingmi cu Salm number 11 pakhat in pasarih a chung tlangpi Bawipa i bochannak kan zaten kan rel hna lai. Ka himnak dingah Bawipa cu kaa bochan. Nang nih naa thawh i, va bantukin tlang ah zuang tuah. Zeicahtiah miṭhalo nih an likuk kha an i hruai i muihnak i a ummi miṭha kha kah awkah an cantiang cu an i timh. Thil an ningcang lo tikah hin miṭha nih an tuah khawhmi zeihmanh a um lo tiah na ka ti tikah hin zeitluk in dah na hruh. Bawipa cu a biakinn thiang chungah a um ko i a bawiṭhutdan cu a van ah khin a um ko. Mi vialte kha a zoh hna i an tuahmi vialte kha a hngalh dih. Miṭha zong miṭhalo zong ṭha tein a dothlat hna. Zaang-ennak a duhmi kha an thinlung dihlak in a huat hna. Miṭhalo cungah meiṭil kat kha a surter. Alhmi mei in dan a tat hna. Bawipa cu a ding i tuahsernak kha a duh. Miding mi nih a hmai kha an hmuh lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.